Lebitso la ka ke Thuso ya Ngaphe ya rekisang ngwana Mase West mona. Corona e amme business ya ka haholo mme ho latela ka mokgo tshebetso ya ka e le ho ba rekisetsa masimpa a fasuweng dipere, diapole jwalo. Jwale di a senyeha, di hloka ho rekwa ka nako e kgutshwanyana hobane ke ntho tsa nako e kgutshwanyana. Ho tswela pele ka business ya ka ke leka ka hohle hore bareki ba ka le bona ba ne ba bolokehe koroneng mono. Jwalo ka ha ke rekisa bo ditholwana tsena nang ba tla di hlatswa pele ba dija le pele ba reka ke ba kgothaletsa hore ba hlape matsoho, ke ba etseditse seo ba hlapang matsoho ka sona hore ba fumane ba sa iphumana ba ngwe ke lefu lena. Ntho ena ke entseng ena ka lebitso ke bitsa hlapa matsoho le bareki ba ka ba etse ba jwalo. Ha ba fihla fela ke a mo hopotsa hore hlapa matsoho, mme o tla ya ho yona a fihla a hlape matsoho jwalo ka re kgothaletswa ho hlapa matsoho ka metsi a phallang.